Mwa, se Miss Pinset. Mo disan pe bwi, mo dir twa. Mo anvi fer to konesans. Anfin, nou anvi fer to konesans. Nou destin lie, Easypack. Easypack pou mwa! Skandalo! Tou seki Miss Pinset konn fer, mwa osi mo kapav, me an mie. Mwa osi, mo perfect fit pou Easypack. Ah bon? Ale, demonstrasion. Pinset, Pinset, Pinset. Si mo reflesi bien, si mo fer sa, non, kapav sa, atann, savedir, ah! Pinset, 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 Pinset. Mo esoufle. Donn mwa enn minit. Demonstrasion la ti fuego. Du calme, les filles. Mo kalm la, to pa trouve mo kalm? Easypack, mwa osi mo'nn remark to sanzman stil. Ek dan to outfit, less plastic, it's fantastic! J'adore! E to bann nouvo kouler fer mo lizie kontan. Mo ena konpetision, koumadir. Mouniou, mouniou, konpetision, nanana. Mo pa pe aval nanye seki li pe dir. Par kont, Easypack, get li enn kou. Non, non, pas de compétition. Sakenn inik dan so fason, n'est-ce pas? Ena ki ena kat kouler, ena ki ena boukou plis. Korek mem sa. Sakenn pe tor so kamwad, kisannla ena plis kouler la, non? Pena konpetision, inn dir, se enn ritiel de sediksion. Me gete, koumadir sa bann dokimanter animalie la, gete kouma Easypack pe tourn otour Miss Pinset. Le jeune Easypack danse autour de sa cible amoureuse. Il sourit et il frémit de bonheur. L'amour est dans la cuisine. Lamour kouma kouran sa. Parfwa gagn koud foud, parfwa fini par blackout. Ala negatif la. Ki to kone lor lamour, twa? Lor ki zafer? Oh, les tonbe. Nou relasion pe al tre vit. Zot deza an relasion? Dimoun pe vey zafer la. Nou pa bizin prese. Nou ena letan. Mo anvi fer twa dekouver kot mo sorti. Prezant twa mo fami osi. El blan, kotlet, kwis antier, eskalop, ansh, mix grill ek pilon. Mo anvi montre twa a ki pwin mo exsepsionel. Li pe zis flate la, non? Nou dakor? Nou dakor. To sir to pa bizin enn break? Easypack pa bizin break. Seki zot bizin, se break up. Chut dan. Mo ena linpresion ki mo konn twa ziska mo bout pins. Zot inn fek zwenn 5 minit de sela. Lavi est un écho. Souvan. Chut! Zot nek pe chut, chut, chut. Zot inn gagn fit, kisa? Miss Pinset, mo ena linpresion ki ena bann zafer ki mo pa kone lor twa, Selma. Mwa, mo konn enn zafer lor Miss Pinset ki personn pa kone. Rakonte! Larg enn jingle dramatik.